Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Бынаты рауадзгӕ хӕрзгъӕд продукци. Цытджын уавӕры абон байгом консервтӕ уадзӕн завод. Церемонийы хайад райстой нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Абон Цхинвалы районы Присы хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй байгом дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕй консервтӕ аразӕн завод. Куыстуаты байгомы цытджын церемонийы уыдысты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Заводы байгомы цытджын церемонийы ма уыдысты парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан ӕмӕ депутаттӕ. Открытие завода имеет важное значение для Южной Осетии. Продукция предприятия будет востребована не только в Южной Осетии, но и за ее пределами. На предприятии будет создано более 200 рабочих мест. Это очень важно для нашей республики. Поэтому рассчитываем на успешную реализацию данного проекта. Возрождение агропромышленного комплекса относится к числу приоритетных направлений нашей экономики, поскольку успехи в этой отрасли будут иметь многосторонний эффект и будут способствовать развитию сельского хозяйства Южной Осетии. Это более 200 рабочих мест, как совершенно правильно отметил уважаемый президент. Это огромные инвестиции, и заемные, и инвестиции самого инвестора компании. Это инвестиции в людей, потому что, чтобы работать на таком предприятии, понятно, что это изучение технологии, очень внимательное, строгое отслеживание ситуации, скажем так, с урожаем, с тем, чтобы обеспечить вовремя, в том состоянии, в котором необходимо, ту самую продукцию, и яблоко, и кабачок, и все-все-все, что здесь будет перерабатываться и уже перерабатывается. Это восстановление сада яблоневого. Помните, когда мы в один из первых визитов еще, да, так, с сожалением, ходили и смотрели, что же можно сделать с этим яблоневым садом, который когда-то был заложен, что-то пошло не так, и не превратился он на тот момент в успешный проект. А на сегодняшний день не просто предприятие пришло к саду, а и сад сам стал востребован, восстановлен. Как я понимаю, там были тоже проведены очень серьезные рекультивационные работы. Заводы архайдзысты цалдӕр цехы: консерваци, пастила, уыдзӕн цӕттӕ продукци ӕмӕ ӕрдӕгфабрикатты цех. Завод йӕ куысты хӕст кӕндзӕн ӕнӕрлӕугӕ афӕдзы цыфӕнды афон дӕр. Куыстуаты къухдариуӕгад базылд заводы фарсмӕ раздӕры Сады Ирыстонайы дыргъдонмӕ дӕр. Заводы куыстытӕй ифтонг ӕрцӕудзысты 200 адӕймагӕй фылдӕр. Рауадзгӕ продукци уӕй цӕудзӕн куыд нӕхимӕ, афтӕ ма республикӕйы ӕддейӕ дӕр. Куыстуаты къухдариуӕгадӕн бакодтой дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ исӕн пункт, цыран бынӕттон фермертӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ ӕркӕнгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ уӕй кӕной. Джиоты Оксана, Бететы Алим, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны трагикон цаутӕ ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох, афтӕ ма райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинад. Ахӕм уыд сӕ сӕйраг мидис нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барисы нывтӕн. Уымӕн Черкесскы горӕты уагъд ӕрцыд персоналон равдыст, ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн аивадуарзджыты рдыгӕй ӕрцыд стыр аргъ. Барисӕн мах дӕр зӕгъӕм дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Гуыбозты Агуындӕимӕ. Гениалон ирон поэт, нывгӕнӕг ӕмӕ публицист, йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы цытӕн горӕт Черкесскы нывты галереяйы уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барисы персоналон равдыст. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ федтой уымӕн йӕ рӕсугъд нывтӕ ӕмӕ графикон куыстытӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц романтик ӕмӕ патриоты миддуне. Нывгӕнӕджы сфӕлдыстады сӕйраг темӕтӕ сты Хуссар Ирыстоны трагикон цаутӕ ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕви иуыл ахсджиагдӕр сарӕзтам Къостайыл иллюстрациятӕ, мӕнӕ черно-белый иллюстрациятӕ, ӕмӕ стыр живописӕй дӕр нывтӕ, хурӕнтӕй кӕй фӕхонынц, уыдон. Мӕ уыдоныл дӕр сарӕзтон стыр нывтӕ ӕмӕ уыдон дӕр равдыст ӕрцыдысты. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты нывгӕнӕджы куысты иу хай, уыдон сты Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ иллюстрацитӕ, афтӕ ма ӕндӕр рӕсугъд графикон куыстытӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц ӕрмӕст хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох нӕ, фӕлӕ ма райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинад. Мӕ нывты равдысты та ӕз равдыстон Хуссар Ирыстонӕн сӕ рӕсугъддзинады ӕрдзы хорздзинӕдтӕ. Афтӕ ма равдыстон 19 азы Хуссар Ирыстон уӕззау уавӕры кӕй уыди, ахӕм нывты равдыстытӕ дӕр. Нывгӕнӕджы сфӕлдыстады стыр бынат ахсынц ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц абоны Ирыстон. Уыдон сты «Открытие тоннеля», «Стыковка», «Семья», «Старый Цхинвал», «Портрет Дзерассы». 1990-1992 азты нывтӕ та баст сты гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕудтытыл ӕмӕ семыцаг сты рыст ӕмӕ карст протесттӕй. Гӕбӕрайы фырты палитра райдианы ауайын кӕны адӕймаджы уд бур ӕмӕ сырххуызтӕй, фӕлӕ иу минуты фӕстӕ адӕймаг бамбары, йӕ куыстытӕ фыст кӕй сты ирон тырысайы хуызты. Урс ӕвдисы сӕрибардзинад, сырх хъару, бур куырыхондзинад, ӕмбарын кӕны нывгӕнӕг йӕхӕдӕг. Гӕбӕрайы фырты палитра афтӕ сойджын, хурдзаст, ирд ӕмӕ хъӕздыг у, ӕмӕ цыма аивадуарзӕг бахауа ӕндӕр дунемӕ. Им-иу ахастон иу 100 нывы бӕрц, куыд живопись, афтӕ графикӕ дӕр. Залтӕ тыхджын рӕсугъд залтӕ уыдысты. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, кусджытӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, ӕппындӕр ӕз нӕ бафыдӕбон кодтон, иууылдӕр сӕхӕдӕг рӕсугъдӕй, афтӕ дзӕбӕхӕй архайдтой ӕмӕ нывты иууылдӕр сарӕзтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мадзалы организатортӕ уыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы культурӕйы министрадтӕ. Гӕбӕраты Барис уӕлдай тынгдӕр банысан кодта хъӕрӕсейӕгты хъарм химӕрайст. Стыр бузныг уал мӕ фӕнды уымы адӕмӕн, сӕ директорӕн, сӕ администрацийӕн, галереяйы, стӕй зӕххыл бадынмӕ нӕ уагътой, стӕй сӕ общественность иууылдӕр бацыдысты мӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды Министерство культуры Зураб Зелимханович у, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Черкесскӕй Лобӕйы хъӕумӕ у 19 ӕви 15 километры, ӕмӕ тымбылӕй дыууӕ автобусы заг уырдӕм ссыдысты адӕм, ирон адӕм. Уӕдӕ уӕлибыгъӕй, уӕдӕ хорздзӕдтимӕ, се скъолайы адӕм иууылдӕр. Стыр бузныг сын загътон уӕддӕр. Нывгӕнӕг хицӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариӕгадӕн. Уӕлдайдӕр нӕ президентӕн финансовый хъуыддӕгтӕн баххуыс кодта. Партийы ныхасӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ баххуыс мын кодтой. Ӕмӕ, конечно же, Министерство культуры куы нӕ бакуыстаид, уӕд ӕз уырдӕм нӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы равдыстыл дзургӕйӕ банысан хъӕуы, ӕмӕ Гӕбӕраты Барис фыццаг хатт кӕй нӕ уыд ацы республикӕйы. Дыууӕ азы размӕ уый йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕрцыд Хъӕрӕсейаг районы Хетӕгкаты Къостайы хъӕумӕ, цыран сорганизаци кодта сывӕллӕтты куыстыты равдыст. Гобозтагондӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндагыл, бакастысты йын йӕ уацмыстӕ. Зындгонд советон фыссӕг Бекъойты Илюзы рухс ном ӕрымысыдысты Джеры хъӕуы. Мысӕн изӕры ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой фыссӕджы хайбавӕрд ирон литературӕйы райрӕзтмӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Дзӕрӕхъӕуы уагъд ӕрцыд зындгонд советон поэт Бекъойты Елиозы номарӕн изӕр. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты районы скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ, кӕцытӕ уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕнкъардӕй ӕрвитын мӕ бон, мӕхицӕн удӕнцой нӕ арын. Цӕмӕн у афтӕ тыхст мӕ цард, хӕринаг, дарӕсцух куыннӕ дӕн? Цӕмӕ бӕллыдтӕ рагӕй, дӕ къухы бантыст абон, уый зынӕй. Ӕмӕ дын нал ис уыцы рухс фӕндагӕй, фӕстӕмӕ здӕхӕн ницы хуызы нӕй. Бекъойты Елиоз литературон архайд райдыдта 1990 азӕй. Йӕ фыццаг радзырд «Ног хъӕу» ныммыхуыр кодта газет «Хурзӕрин-ы». Уый фӕстӕ йӕ уацмыстӕ арӕх райдыдтой Ирыстоны газеттӕ ӕмӕ журналтӕ мыхуыр кӕнын. 1930 азы рауагъта сывӕллӕтты радзырдты фыццаг ӕмбырдгонд «Счастливая детвора». Уый фӕстӕ рацыдысты чингуытӕ «Рассказы», «Юные патриоты», «Родник», «С именем вождя», «Воины поколения нартов» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бекъойты Дауыты фырт Елиоз райгуырд 1909 азы Хуссар Ирыстоны Джеры хъӕуы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары. Елиозы фыццаг радзырд «Ног хъӕу» мыхуыры фӕзынди 1909 азы газет «Хурзӕрин». Уӕдӕй фӕстӕмӕ рауагъта 12 чиныджы бӕрц. Уыдоны хсӕн йӕ роман «Фатимӕ-йы ӕртӕ чиныджы дӕр. Елиоз йӕ уацмысты темӕтӕ кӕддӕриддӕр иста царды тӕмӕнтӕй. Ирон лӕджы зӕрдӕйы ахаст хорз кӕй зоны, йӕхӕдӕг бирӕ кӕй федта, ӕмӕ бавзӕрста, уый йын тынг феххуыс йе сфӕлдыстадон куысты. Йӕ уацмысты архайджытӕ вӕййынц цардыгон, реалон адӕймӕгтӕ. Ныммыхуыр кодта радзырдтӕ, уацаутӕ, очерктӕ ӕмӕ фельетонтӕ фонд чиныджы. Йӕ уацаутӕ стыр бынат ӕрцахстой ирон литературӕйы. Йӕ иуыл зындгонддӕр уацмыстӕй сӕ иу у роман-трилоги «Фатима», кӕцы Хуссар Ирыстоны 1947-ӕй 1957 азты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны 1940-1950 азты рауагъдадты мыхуыры рацыд цалдӕр хатты. Хорз адӕймаг уыди мӕ йӕ фыстытӕ дӕр афтӕ ахӕм фыст сты, ахӕм, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, мӕн ацы дзырд нӕ хъуыди. Конкретон, мӕ кӕсӕгӕн уый тынг ӕххуыс кӕны. Цӕрӕфӕлтау дарддӕр дзурай мӕ цыдӕртӕ мӕ лӕг бафӕллайы, искуы рыздӕхдзӕн. Фӕлтау амӕн йӕ куы сбадай райсом изӕрмӕ дӕ бон у ме бакӕсӕн цы романӕй ниуитон. Афтӕ ӕнцон кӕсӕн мӕн ахӕм диссаджы взаг уыди. Фыссӕг Бекъойты Елиоз активонӕй куыста аивадон тӕлмацы фӕдыздӕхӕны дӕр. Райгуырӕн ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Антон Чеховы, Михаил Шолохов, Алексей Толстойы ӕмӕ ӕндӕр фысджыты уацмыстӕ. Косты Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 14 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.